Il y a des images poétiques et tout, donc voilà, c'est le philosophe peut-être qui a utilisé moins de concepts intellectuels, tout ça. Kra kan. Mais yettmeslay s la langue vraiment littéraire, poétique et tout. Ɣef wayagi i d-hedreɣ s teqbaylit, mi ara ḥeddreɣ Kant neɣ Hegel neɣ, ad yeɛreq mliḥ. Ouais. Bon, sans transition, je voulais aussi qu'on parle, xaṭer aql-aɣ ass-agi le 7 mars, azekka c'est le 8 mars, c'est la journée des droits de la femme. Je voulais qu'on parle un petit peu de ça aussi dans la pensée kabyle, kézarienne et dans la pensée nietzschéenne. J'aime bien la citation, la 90. Je vais encore faire appel à Nassima pour la lire. Nekk d tameṭṭut. D tameṭṭut n teẓgi. Tettiɣ, ha d tteryel, ha d tislit. Voilà. Nekk ha d tteryel, ha d tislit. Mačči d tafiluẓuft, mačči d taxeddamt. Lliɣ d tislit neɣ d tteryel. Et s teqbaylit tteryel, ça a tout son sens. Et moi, je trouve que c'est bien trouvé aussi, ça. Je trouve que c'est bien trouvé. Bon. Parce que Nietzsche était un peu, par rapport à la femme, bon, d'abord, il a beaucoup souffert, hein, on se le disait tout à l'heure, Nietzsche n'a pas eu beaucoup de chance avec les femmes, ni en amour, ni en sororité avec sa frangine, et cetera. Mais c'est vrai que Nietzsche, dans la pensée de Nietzsche, la femme est en surface, elle est à la fois colérique, à la fois douce, tteryel, tislit. L'homme est en profondeur, mugissant des profondeurs, il vient dire des choses profondes. Et la femme ne peut pas comprendre, selon Nietzsche, pas selon moi, la femme ne peut pas comprendre la puissance de l'homme. Alors, comment tu as affronté cette espèce de misogynie, je sais pas si c'est ça, cette souffrance envers la femme. On peut pas être d'accord sur les idées, soit de Socrate, de Nietzsche, de Spinoza. Ils étaient les hommes de leur époque, quoi. Ok, donc, mais je fais même les films des années 60, Fernandel, Bourvil et tout, plein de misogynie, quoi. Nous, c'est vraiment le discours féministe, notamment avec les écrivains, les chanteurs, donc, même Renaud, ça a commencé avec les Beatles. Mais Brel, il était misogyne. Brassens. C'est, d'accord. Bon, c'était des génies, mais par contre, c'est Hassan parce que ssnen ad mmeslayen, ssnen ad arun, mais bon, ma tedruḍ ar daxel, donc c'est très récent, le discours. Et je crois qu'il assume, en fait, Nietzsche en tout cas. En fait, même l'éternel retour qu'il a prêché, dont le but, vous allez revivre les mêmes souffrances, les mêmes joies, les mêmes... C'est pour encourager les gens ad ɛicen bien. Xaṭer ma umnen belli ad uɣalen ad ɛawden i ddunit-nsen, ilaq ad tt-ɛawden akken i tt-bɣan, akken i ttɛicen akken. Donc, ad essayen par tous les moyens ad tt-idiren akken ilaq. Ad farṣen, ad profitin et tout. Mais bon, ça reste une expérience de pensée. Même tagini, inker-itt à la fin parce que yebɣa ara ad iẓer weltma-s akked yemma-s. Yeɛya deg-sent, ikreh-itent. Donc, yugad ma yuɣal-d ad s-iɛawed i ddunit-is, ad tent-id-yaf diɣ yid-s, quoi. Donc, yessufri, iḥemmel, isem-is, Andreas, Salomé. Salomé. Voilà, tugi-t. Donc, côté amour, ça a été un échec. Mais après, bon, c'est pas non plus, iḥemmel quand même tameṭṭut-nni i yessutuyen deg yiman-is. Ɣas akken tesɛa des défauts et tout, mais tinna teɛjeb-it, parce que, voilà, parce que tesɛa l'autodérision. Finalement, ddunit, voilà, hḍer ɣef yiman-ik, diri-tt, bon, tettkemmil abrid-is, sfuti neɣ cekker neɣ, mi ara k-inin iɣurr-aɣ zzman, ok, iɣurr zzman, zzman, il n'est pas contre toi, zzman. D keččini, ma tɣurreḍ iman-ik. Donc, ddunit diɣen, mi ara tesleḍ i yiwen ad k-yini tɣurr-it ddunit, non, ddunit ur tettɣurr ara. Ur k-tessin ara, ur s-tuqiɛ ara akk deg akk. Anda, d acu-k, neɣ, meḥsub ad tekker ṣṣbeḥ ddunit. D'ailleurs, même leqbayel, neɣ amek xeddmen, Des fois, mačči merra, bien sûr, wid yeččuren d la morale, ad walin yiwen illuẓ. Yewwet-it lḥif et tout. Umbeɛd yuɣal yufa iman-is. Yesɛa idrimen, yeṛwa et tout. Ur qqaren ara yexdem, yewwi-d iman-is, yeǧhed. Non, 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 yeḥrec. Kinin yeɛya lhemm. C'est-à-dire, il n'a aucun mérite. Lhemm-nni i yeɛyan, yenna-yas wagi tura aṭas, teǧǧa ad ɣer ɣer wayna. C'est terrible, quoi. Comment on personnifie même la vie, quoi. Alors que ulac. D keččini, d ayen ara txedmeḍ kan s ufus-ik, neɣ d ayen ara teṭṭef-it ddunit. Non, ur tettaṭṭaf ara ddunit. Ad k-teṭṭef meḥsub di lvista, tettbujiḍ ara, non. Ilaq ad neffeɣ di le langage-agi, justement, parce que un mot, à force de la répéter, tettuɣal d tidet. Une fois tumneḍ d tidet, dayen, yugar-ik. Am Rebbi, asmi t-id-snulfan, uɣal, tellement l'idée-nni meqqret, tugar-iten, tuɣal l'idée-nni i ten-id-yesnulfan. Donc, iruḥ akka, yuɣal-d akka. Voilà, c'est l'histoire de l'humanité. C'est ça. On va conclure, avant de donner la parole à la salle, on va conclure en parlant de Zarathoustra, mais maintenant, bah, la fameuse sentence de Nietzsche, ainsi parlait Zarathoustra. J'ai réagi littéralement, ainsi parlait Zarathoustra, on aurait dit, akka i ihedder Zarathoustra. Mais, dagi-nni, Meẓyan yenna-k, akka i s-yenna Zarathoustra. Mačči akka i ihedder, akka i s-yenna. Parce que Zarathoustra ihedder pour être entendu, pour être écouté de la société. Donc, ur ihedder ara, yeqqar. La nuance est importante. Et une fois yenna-d, il se retire de la société. Zarathoustra, chez Nietzsche, il se retire de la société jusqu'à ce que les erreurs que vous conduisent à faire la morale soient toutes évacuées de vos têtes. Ce jour-là, je reviendrai parmi vous. Nekkni s teqbaylit, ma tebɣiḍ ad tettixreḍ ɣef la société, amek ara txedmeḍ, ad truḥeḍ ɣer lexla, neɣ ad taliḍ s adrar. Et c'est justement ce que fait là, quand on le cite. Tura ad ruḥeɣ, ad uɣaleɣ s adrar, asmi ay tnekrem, ass-nni ad d-zziɣ ɣur-wen. Donc il se retire, lui aussi, Zarathoustra s teqbaylit, yuli ɣer udrar, il se retire de la société, du village. D acu, ma yesla belli tnekrem, Zarathoustra ad yuɣal ɣer ɣur-neɣ, et c'est ce que fait Zarathoustra aussi chez Nietzsche, c'est ce réformateur qui réapparaît si la morale nous fait faire encore des bêtises. Bɣiɣ ad fakeɣ s le texte-agi-nni. Yettmeslay Nietzsche i tiktiwin-is. D acu i tuɣalemt deg wasmi kent-uriɣ a tikta-inu? Amek teḍra yid-kent? Cfiɣ am ass-a. Iḍelli, tellamt tettasemt-d d tilmeẓyin, s magriṭij, d tifessasin, d tiqerḥanin. Ferɛemt am tudert, tetteddumt f tfednin, tceṭṭḥemt, tdessemt. Cfiɣ, nekkini, ceṭṭḥeɣ yid-kent, desseɣ yid-kent. I wass-agi, d acu i tuɣalemt a tikta-inu? Amek i teḍra yid-kent deg wasmi kent-uriɣ? Tbeddlemt, tuɣalemt d ayen akken ugadeɣ ad tuɣalemt. Tuɣalemt d tidet. Wa yeqqar-itt i wa. Ttwaliɣ-kent tḥeznemt. Telsamt talaba n lebda. D tisemmaḍin am tmusni. Donc, voilà. Ayen yuɣalen d tidet, ilaq ad d-yas wayen daɣen ara wen-d-ibeggnen belli mačči d tin i d tidet. Kul ass. Akken yeqqar même Hegel, une idée est vraie jusqu'à ce qu'il la rencontre. Son contraire. Voilà, son contraire. Donc, l'ouverture sur d'autres pensées, sur d'autres mondes, ayen tebɣuḍ tissineḍ, mačči d tidet. Donc, ilaq toujours, nekkni s teqbaylit, tidet, d nettat i kullec. Même widak-nni icennun, yiwwas ad tban tidet, yiwwas ad truḥ tidet, voilà, mais ad tt-nettraǧu acḥal n ssna-yagi-nni, acḥal n leqrun-ayagi-nni. Voilà. Ḥaca ma d widak n udfel, bon. Ad tsin tidet. Ɣef tidet, yenna-yak Nietzsche, Enfin, la vérité, les vérités, les certitudes sont faites pour être changées. Et l'une des choses qu'il faut qu'on ait à l'esprit, c'est que ass deg ur necḍiḥ ara, ass deg ur d-neḍsi ara, iwacu ass-nni-nna? Le jour où on n'a pas pu danser, où on n'a pas pu chanter, où on n'a pas pu rire, à quoi sert un jour comme celui-là? Ddunit tebna ɣef lekdeb. Win ara d-yinin ayen nniḍen, yenɣa tidet. La parole est à Lassane. Ad d-rnuɣ kan f wagi. Alors, dagi, donc, Apulée, asmi yemmut, ceggɛen-t-id les dieux à la Kabylie, à le purgatoire. Iteddu ɣer l'enfer, mais il a fait une halte en Kabylie, dans un village complètement pris par le brouillard, un brouillard bleu, isem-is gris. Ur ttwali, ṭṭerf n lebḥer, le village-nni. Ur ttwalin ara lebḥer, ur ttwalin ara igenni, ur ttwalin ara les couleurs, ur ttwalin ara. Donc, akken i d-kkren, ccɣel les hommes de la caverne, Platon, quoi. Voilà. Donc, anwa i ten-iḥekmen? Iḥkem-iten Corona. Corona, kul seggas, kul seggas ad s-awin ayen les jeunes, des jeunes filles, des jeunes hommes, ils les emprisonnent. Armi d asmi d-yewweḍ, justement, les dieux ceggɛen-d Apulée pour faire revenir le soleil. Ad twalim, il a fait la rencontre d'un groupe de dionysiaques, wid akken isessen ccrab, imi as-swen ccrab, il perce le brouillard dogmatique. Twalim les couleurs, mais il n'arrive pas à convaincre wiyaḍ. D'ailleurs, ssen kan ayefki, ttaken-asen-id ayefki nni upuciḍ, d win kan i ssen. Donc, dagi, je fais allusion aussi à la rencontre d'Ulysse et du Cyclope. Le Cyclope, issen kan ayefki, Ulysse, quand même, il est civilisé, yefka-yas yeswa ccrab, yesker, après yesderɣel-it. Donc, nekkni, le monstre qui nous aveugle, ilaq ula d nekkni ad s-nefk ahat le vin de Kabylie, ad t-id-nesnulfu, ad t-isew, ad yesker, ad t-nesderɣel ula d nekkni. Peut-être. Tanemmirt. Eh bien, la parole circule parmi vous. Win yebɣan ad d-yini awal neɣ asteqsi, ad s-nefk asawaḍ. Donc, excusez-moi de monopoliser les questions. Donc, c'est déjà de remercier, vous remercier, bon, bah, pour l'adaptation de la pensée de Nietzsche. Bah, c'est bien. La question est, qui est Nietzsche ? Merci. Et derrière Nadia, bien, approche-toi un peu. Le fil est lent, mais comme disait Meziane tout à l'heure dans l'oreille, les questions doivent être courtes. Azul fell-awen. Ad as-iniɣ tanemmirt i Mass Ameẓyan Kezzar, qui a ressuscité Nietzsche 125 ans après sa mort. Pour une fois, Nietzsche s'adresse à un peuple qui n'est pas le sien dans sa langue. Du coup, il a donné l'occasion aux Kabyles d'entendre Nietzsche. Et Nietzsche, pour moi, c'est le plus beau Kabyle qu'on a aujourd'hui. Grâce à Mass Ameẓyan Kezzar, du coup, je te remercie. Ad ak-iniɣ tanemmirt tageɛmirt, am akken qqaren. Isem-is, mi ɣ-d-tessawḍeḍ Nietzsche, mi yuɣal gar-aneɣ. Alors, dagini, je vais lire deux aphorismes qui me plaisent beaucoup, qui parlent de la morale de l'esclave. Alors, l'aphorisme 308. Nekkni neqqar-as zzeb, cceb-nni lbanan, mi terseḍ kan, mi d-teɣreḍ yiwen kan, ad k-yawi. Du coup, alors, l'aphorisme 308, yenna-ak, ameɣbun mačči d win ur nesɛi ara. Ameɣbun d win yebɣan ad yesɛu, ur yezmir ara. D annect-agi i yegguman ad fehmen imeɣban. L'esprit de la culpabilité. Amek zehhun imeɣban? L'aphorisme 309. Yenna-ak zhu imeɣban, imeɣban, lferḥ-nsen, mi ara yekkat wedfel, ad zzin i tmes, ad myuṭṭaɛen wa ɣer wa, syin sakin, ad as-dduklen i yiwen ḥeqren, bien sûr, gar-asen, ad skuṭṭufen deg-s, ad skuṭṭufen, ad skuṭṭufen, ḥaca ma ddan-d idammen. Voilà. Et je pense que ça, ce n'est ni de l'adaptation, ni de la traduction. J'appelle ça de la restitution. Merci de nous avoir restitué Nietzsche 125 ans après sa mort. Ça veut dire merci pour la résurrection. Tanemmirt. Merci, Mok. Et c'est vrai qu'il est assez contemporain, finalement, Nietzsche, hein. On est à peine à 200 ans après, deux siècles après sa vie et son existence. On continue à prendre les questions, les réactions. La parole est à toi, Emma. Bɣiɣ ad ẓreɣ amek i d-tessuqleḍ Übermensch, le surhomme de Nietzsche. Parce que j'ai essayé moi-même, j'ai pas pu. Très bien, merci. Encore une ou deux réactions et après on donne la parole à Ameziane. Berka, ad nuɣal après. Ad neǧǧ Ameziane ad d-yini kra ɣef wayagi i d-nesla, et puis on revient à vous. Alors, qui est Nietzsche ? Ad zwireɣ di tneggarut-agi, pardon. Neɣ taneggarut-agi, neɣ. Tagi kan, mazal. D'accord. Donc, bon, j'étais obligé d'inventer, quoi. Anga amdan, nnig umdan, anga, voilà. Le surhumain, plutôt. Parce que, justement, llan wid yeqqaren le surhomme, llan wid yeqqaren le surhumain. Bon, je préfère le surhumain. C'est beaucoup plus, nnig amdan. Ah, parce que, nnig amdan. Ouais, nnig amdan. Ah, nnig amdan. Ah, nnig amdan. Ça vient de nnig amdan, mais, c'est nnig amdan, mais contracté. Nnig amdan. Voilà. Donc, c'est ça. Qui est Nietzsche ? Mais on pourrait refaire toute une conférence. Ah oui. Bon, alors, c'est un philosophe allemand, hein, du 19e siècle. Alors, Nietzsche, aṭas, yella, c'est un philologue, donc yeqqar les textes anciens, il les interprétait. Umbeɛd, à 25 ans, yuɣal quand même prof de l'université, hein, parce qu'il était brillant. D acu daɣen, yessufri deg wasmi mecṭuḥ, parce que à 5 ans, waqila, baba-s yemmut, yerna iḥemmel aṭas baba-s. Et baba-s, c'était un pasteur, hein, c'était un religieux. Et je crois que Nietzsche, il a passé toute sa vie à vouloir trouver du positif dans le christianisme. Parce qu'à la fin, il signait quand même le crucifié, hein. Parce que Nietzsche, c'est comme Dostoïevski, c'est comme tous les grands humanistes, c'était un, yesɛa l'esprit christique. Parce que le Christ et le christianisme, ça n'a rien à voir. Parce que le Christ, il a souffert, l'Église, c'est une autre histoire. C'est complètement politique, c'est complètement la morale, les morales, c'est tout ça. Alors que c'est quand même les valeurs, les pharisiens, le judaïsme, donc il était quand même un révolutionnaire, Jésus, quoi, à son époque. D'ailleurs, l'homme vraiment, peut-être le surhumain chez Nietzsche, c'est le corps de César avec l'âme de Jésus. Parce qu'il faut peut-être de la force, mais il faut aussi de l'amour pour contenir tout ça. Sinon, ça va être la catastrophe. Moulin, ça reste un monstre. Donc l'humanisme, il a commencé quand même aussi, bon, depuis peut-être les Grecs, mais Jésus était dans peut-être cette logique aussi. Donc, après, yemmut baba-s, yemmut gma-s d amecṭuḥ diɣenna, donc il a beaucoup souffert de la mort de son frère aussi. Umbeɛd, il a attrapé la syphilis très tôt, très jeune. Umbeɛd, après les migraines, beaucoup de douleurs, beaucoup de souffrances. Il a essayé de se soigner partout. Mais il se retrouve toujours à la Méditerranée, soit en Italie, il a rêvé de Grèce et tout. Iḥemmel le climat méditerranéen, yebɣa ad iẓer le chemin de Nietzsche à Èze, Nice et tout, ça existe toujours. Ad twalim les paysages i yettwali quand il écrivait Ainsi parlait Zarathoustra. Donc c'est toute une histoire d'amour avec la Méditerranée, Nietzsche. C'est pour ça que il était proche de nous. Et d'ailleurs, il a renoncé à la nationalité allemande, hein. Yebɣa ad yuɣal d Suisse, il n'a pas eu cette chance. Yuɣal apatride. Parce que même, yeqqar-asen, il provoquait les Allemands, yeqqar-asen, moi, je suis d'origine polonaise. Alors que c'était un Allemand. Voilà. Donc, asmi uqbel ad yemmet, di Turin, yeɣli, il s'est évanoui. Juste avant, yewwi-d yiwen ayen, iruḥ-d s uɛawdiw, yekkat aɛawdiw s le fouet. Nietzsche yuzzel ara aɛudiw-nni, yeṭṭef-it-id akkagi, yettru. Pour vous dire belli llan kra quand ils interprètent Nietzsche, sseknayen-aɣ-t-id comme un monstre, quoi. Un monstre froid. Alors que Nietzsche n'a fait que le constat. D ayen yellan i d-iqqar. D ayen, il y a des forts, il y a des faibles, il y a des, ma d-tenniḍ annect-agi, c'est pas parce que keččini tu es contre les faibles. Non. Tenniḍ-d kan ayen yellan. Et parfois, le constat, neɣ ma d-tenniḍ ayen yellan, ad k-inin acimi. Ur ilaq ara ad t-id-tiniḍ. J'ai toujours parlé de la logique, par exemple. C'est selon notre intérêt, la logique. On est logique, ma d ay yella teffeɣ fell-aneɣ. Mais ma d ay yella teffeɣ fell-aneɣ la logique, on n'a pas d'intérêt. Non, on n'est pas logique. Par exemple, la logique di tmurt n Lezzayer, amek i tleḥḥu, widak-nni la FLN, lḥukuma, ad k-inin 1 plus 1 égale 1 et demi, tenniḍ acimi, ad k-yini مليون ونص شهداء. Wac bik? Ad truḥeḍ les islamistes ad k-inin 1 plus 1 égale 5, خمسة صلوات. Skeɛriren. Aqbayli ad k-yini 1 plus 1 égale 3. Tenniḍ 2. Ad k-yini oui, ẓriɣ 2, meɛna yella gma-s dinna, d lɛib ad d-tiniḍ 2. Ilaq ad thedreḍ. On est dans cette situation. Ur nezmir ara ad d-nini vraiment d acu i yellan, ayen yellan, ayen nettxemmim. Voilà. Donc, nergel ar tmura tiberraniyin bac ad ten-id-nini. Exactement. D'autres réactions, neɣ d'autres questions? Alors, tanemmirt aṭas ɣef, voilà, ɣef usarag-agi, ɣef la rencontre-agi. Donc, alors, dans un premier temps, tamsalt-nni de la résistance, parce que, bon, parce qu'on est dans l'esprit de Nietzsche. Qqaren Nietzsche, tout ce qui vit à travers la sauvegarde et la résistance est déjà en train d'agonir. Donc, je pense que, bon, mettre tout le temps la culture, voilà, berbère, ou kabyle en particulier, donc c'est la même, voilà, c'est une même histoire, c'est une même anthropologie, donc il n'y a pas de problème là-dessus, mais voilà, les mettre tout le temps dans le même, dans cet esprit de résistance, de sauvegarde, on est en train de les tuer. Donc, on n'est pas en train de les confronter à d'autres visions du monde, on est en train de les enfermer dans leurs propres contradictions, leurs propres paradoxes, et je trouve ça dangereux. Donc, pour revenir justement au travail d'Ameziane, donc, vous voulez que je, ça fait longtemps que je suis justement ce qu'il fait Ameziane, en tant qu'Amazigh de Haut Atlas oriental, moi, ça m'inspire, parce que c'est la première fois dans l'histoire peut-être de, si vous voulez, je sais pas comment dire, de la pensée amazigh, si une pensée amazigh existe, bon, il n'y a qu'une pensée, une pensée humaine, mais donc cet esprit amazigh, donc quelqu'un qui nous pousse à poser des questions sur ce qu'on est en train de véhiculer, sur ce qu'on est en train de reproduire, sur notre vision, si vous voulez, de l'histoire. Comment on aborde l'histoire. Je pense que c'est la première fois que quelqu'un le fait de cette façon. Donc, en le confrontant à d'autres imaginaires. Donc, j'invite tout le monde, dans la salle, ou même tous les Amazighs, tous les Berbères, justement à jeter un œil sur le travail d'Ameziane Kzar. Peut-être que ça bouscule, hein, ça secoue. Pour revenir à beaucoup de choses, donc, beaucoup de choses qui ont été dites, mais je vais revenir sur l'histoire de lexla et tout ça. Mais quand on est dans le village, c'est petit esprit d'Allah, c'est petit esprit de, voilà, c'est le Dieu unique. Mais quand on est dans les champs, dans la vallée, ou deg yisaffen, c'est autre chose. C'est peut-être aussi ça, c'est peut-être aussi la tragédie, hein, la tragédie berbère aussi d'un côté. Donc c'est confronter, si vous voulez, la forme, donc la forme qui est incarnée justement comme dans l'esprit de Nietzsche, donc la forme qui, c'est confronter aussi à Apollon, Apollon justement et Dionysos aussi. Donc c'est cet esprit. Donc voilà, bon, je perds un peu mes pensées, mais il y a beaucoup de choses à commenter, mais voilà. Tanemmirt-ik, merci. Ala Meẓyan. Justement, nuder-d sgellin umeqqran la mentalité d'esclave. Donc, nekkni, on l'a étudié selon la dialectique de l'esclave de Hegel. Et le problème, Nietzsche, Hegel, il a pris la défense ou le point de vue de l'esclave. Nekkni, je crois qu'on est dans cette vision-là, dans cette optique. C'est-à-dire, on prend le côté, de l'esclave qui va travailler et qui va par la suite reprendre le pouvoir sur le maître. C'est possible. Mais le problème, c'est que Nietzsche, et dans la discussion de Socrate, Calliclès, yenna-yas Calliclès, un esclave, mi ara yuɣal c'est un roi, uqerruy-is ad yeqqim c'est un esclave. C'est ça le problème, c'est ça le pire. Donc, ma d agla, neṭṭef le parti toujours n wid yelluẓen, même asmi ara nerwu, ad neqqim ad nesɛu la mentalité d'esclave, la mentalité n win yelluẓen. Donc peut-être, il faut vraiment renverser le... Pourquoi ? Parce que Hegel, il était vraiment dans la pensée chrétienne, hein. Et socratique. Win yettwaɣen toujours par la suite, ad yuɣal, ad yerbeḥ par son travail, par sa vertu, par sa, voilà, donc il y a ça, il y a aussi, peut-être vous allez comprendre amek i ɣ-ttawin, par exemple, des adversaires neɣ di tmurt, le pouvoir. Donc, yiwen waɛrab, yiwen uqbayli, tetten imensi akken d imeddukal. Umbeɛd, aqbayli-nni ifuk d amezwaru. Wwin-asen-id snat tččintin, dessert, yiwet d tameqqrant, yiwet d tamecṭaḥt. Aqbayli-nni yenna-yasen, ma refdeɣ tura d amezwaru, ilaq ad refdeɣ tamecṭaḥt-inna. Xaṭer nekk tturebbaɣ, ttṣeḍḥiɣ, ttqadareɣ. Bon. Yenna-yas, ad yeffeɣ agarru, le temps ad ifak waɛrab-inna, ɛbad yerfed tamecṭaḥt-inna, akka ad yeṭṭes tameqqrant-nni. Aɛrab-nni ifuk lmakla, yerfed tameqqrant-nni. Yenna-yas, c'est pas normal. Yenna-yas, lukan d nekkini deg umkan-ik i ifukken d amezwaru, ad refdeɣ tamecṭaḥt-nni. Yenna-yas, attan, attan akka d ṣaḥ. Donc c'est une question de volonté, c'est pas une question de force. Ma d agella tesɛiḍ la volonté, nuɣal ar Nietzsche, ulac wi izemren ad k-id-iqerreb. Des fois tettwaliḍ arratel deg winat di la jungle, ttqabalen izmawen. Izmawen-nni regglen. Annect-a n arratel, mecṭaḥ annect n wemcic. Mais c'est une tanya. Ad yetbeɛ izem-nni ma yerwel. Pourquoi ? Parce que nettwali le sport, c'est des petites équipes des fois, ça, une grande équipe, parce que sɛan la volonté, bɣan ad rebḥen. Donc, win irebḥen, c'est parce qu'il yebɣa ad yerbeḥ, parce qu'il yugar-ik la volonté. Mačči la force i k-yugar, mačči. C'est la volonté. Donc la volonté de vivre. Et c'est de là que vient la volonté de puissance. Ana, des fois, tajeǧǧigt ad teffeɣ deg ubiṭun, teṭṭerḍeq, ulac wi izemren ad tt-id-iqerreb. Mais pourtant, abiṭun, uzzal, tout ça, mais ad teffeɣ. Qqaren-ak Leqbayel ad tesker taxxamt deg uẓru. Voilà. Bien, eh ben, écoutez, si personne n'est frustré, on conclut. Si quelqu'un se sent frustré, qu'il a envie de dire quelque chose, mazal, hein, ad nernu kra n dqayeq. Aṭas i sɛiɣ ad t-id-iniɣ ɣef Nietzsche, donc les urgences ad neǧǧ i tikkelt nniḍen. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, tanemmirt i widak akk i d-yusan. Sɛiɣ aṭas isteqsiyen, donc je vais essayer de faire bref et court. Ad tt-id-bduɣ s yiwen n l'aphorisme i d-iɛejben aṭas, 181, i yexdem dagi ccna n tudert. Donc, juste pour revenir entre guillemets, les aphorismes, yebda-d ameslay Mass Kezzar sgellin, les aphorismes Nietzsche yettaru-ten en souffrant, iteddu, yettaru. C'est pour nous dire que di tudert, ayen akk i yedder, yefka-t-id pour la création. Il marche en écrivant. L'aphorisme 181 yeqqar-aɣ-d: "Yyaw ad d-naker tifsan, ad ten-neg ɣef twenza, ad ten-neqqen i yiseɣ, necḍeḥ am bu tsekka, ɣef leḥram akked leḥlal, gar yigenni d lqaɛa. Yyaw ad nesker taɣebbar, ad nezzit d waḍuyen, ad nesɣubbar at ddin d wid tilli ttaggaden, yyaw ad nessizdeg annar, yewweḍ-d yiṭij n ṣṣmayem. Kkret ad neqqit igenni, d yir agennaw yellan, winna d-iɣeṭṭlen leḥzen d yiɣilifen d wurfan, yyaw ad nessiwel i tzefzaft, ammer ad tenneḍ d lawan." Tura ad d-uɣaleɣ ɣer yisteqsiyen-iw. Donc, j'ai presque une question par concept. Nietzsche, il donnait pas beaucoup d'importance pour des concepts, mais pour les identifier, yettak-asen yakan ismawen. Tamezwarut, l'amor fati. Leḥmala, ur ẓriɣ amek ad d-nini le destin, mais c'est l'amour du destin, quelque part. Et je pense que c'est là tout le malaise de l'être kabyle. J'ai tendance à entendre que tout le monde a peur que la langue kabyle disparaisse, mais personne n'a peur que l'individu, l'être humain kabyle disparaisse. Donc, entre guillemets, win yettnaɣen ɣef teqbaylit d abrid, win yettnaɣen ɣef tmaziɣt d abrid, win yettnaɣen ɣef wayen nniḍen d abrid nniḍen. Ça n'a rien à voir avec l'individu. On peut épouser n'importe quelle langue, mais amdan akken yella, ulac d acu ara t-ibeddlen, tiktiwin-ines ara t-ibeddlen, mačči d tutlayt. Donc, sur l'amor fati, j'aimerais bien que Mass Kezzar nous parle de la relation du bien et du mal. Ayen i d-yesmeslay Nietzsche, mi ara k-yini que le symptôme, c'est l'arrière-monde, je pense que tuget n Leqbayel ttidiren i wakken ad mmten, ils sont plus dans la position du crucifié et non pas dans celle de Dionysos, qui vit pour vivre et pour aimer la vie, en attendant ad yessers ticenfirin-is ɣef tidak n lmut. Tis snat, ce qui retient mon attention daxel n ccna n tudert, c'est le pathos, l'imaginaire collectif. Ayen ur d-nettaf ara aṭas. Myal tikkelt ay yekker umedyaz, umaru, ad iruḥ ad d-yaru kra, ad ikcem di lpathos, ad yebɣa ad yawi ɣer le monde imaginaire, yettarra-yaɣ-d am la source du problème, le bien, le mal, yelha diri-t, leḥlal, leḥram, d nnif akked leḥram. Ensuite, la généalogie de la morale. J'entends parler de la société kabyle à chaque fois. Moi, je peux pas qualifier les Kabyles, en tout cas, de société. Ça peut être une communauté, une nation, ce que vous voulez, mais ar taggara, regardez la morale de l'esclave. Le méchant, c'est le pouvoir. Win iǧehden, il est méchant, diri-t. Le bon, ce n'est jamais le noble, c'est toujours l'offensif. Donc, jusqu'à quand, c'est plutôt l'inoffensif et le pitoyable. Ça veut dire, d mmi-s umeɣbun. Ar melmi ay yeqqim umdan aqbayli d mmi-s umeɣbun, ad yagi ad yuɣal di la partie aristocratique, neɣ n widak qui sont maîtres de leur destin. Ensuite, la dernière question, c'est à propos justement du surhumain. Aṭas n wid yesbabbayen i Nietzsche, qqaren-d d bu sin wudmawen, akka i ɣ-t-id-yewwi Mass Ḥakim Keccal di tezwart. Yettbeddil tiktiwin am yal tikkelt. Mi ara nwali di tmetti, si on peut l'appeler comme ça, di tmetti taqbaylit, tuget n yemdanen, deg mi ara d-lalen s tikti, alamma ten-id-awḍen lmut, xaṭer mačči d nutni i tt-yettawḍen, ad ten-tafeḍ tikti-nni i s-id-lulen, tinna i s ara mmten. Donc, quelle est la valeur qu'a apporté Nietzsche à travers le concept n wangamdan, le surhumain, i wakken ad nuɣal à le retour éternel, ça veut dire, myal ass ara ddreɣ di tudert-iw, ad ttɛawadeɣ talalit, ad ttɛawadeɣ tiktiwin-iw, tidak-nni n yiḍelli ad tent-ḍeggreɣ, ad tent-rreɣ diri. Waya war dagi, tanemmirt. Saḥit a gma. Bon, on repart pour une bonne causerie là, hein. On va redémarrer. Bon, on va quand même essayer de conclure parce que c'était très très intéressant évidemment et heureusement que tu as pris la parole, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Ameẓyan, Ben, yeɛni, ifuk-iten-id akk, ifuk-iten-id. La réponse, les questions, il a. I tenniḍ-d win yettaṭṭafen iman-is asmi ara d. Ah oui. Non, non, j'espère que ça garde iman-is. Oui, de toute façon, notre société tebna ɣef le bien et le mal. D acu diɣen, tella, yella yiwen n lemtel s teqbaylit, ẓer ma qqaren-t-id, tesleḍ des fois, amek akka, lxir d ccer d atmaten. Tu vois, dagi, c'est un peu nietzschéen, parce qu'il ne les oppose pas. C'est pas des contraires. Mais ça ne vient pas, à mon avis, de la morale récente, religieuse. Ça vient de très loin. Peut-être ça vient du paganisme. Même si c'est les mots guinéens, s taɛrabt, hein, lxir d ccer, mais, am tinna, qqaren daɣen, isem-is, iḍes d gma-s fell-asen lmut. Et chez les Grecs, c'est des frères, hein, l'Hypnos et le, c'est pareil, c'est la même pensée un peu méditerranéenne, antique et tout, mais la tendance, la morale vraiment kabyle, hein, tebna ɣef lxir d ccer, même les chansons kabyles, armi les années 60, d tefsir Lqur'an, quoi. Parce que ur ssinen ara taɛrabt, donc c'est les poètes i sen-d-yettawin acu i d-yenna Rebbi, acu i d-yenna Nnbi, acu i d-nnan ṣṣuḥaba, acu i d-nnan ṣṣellaḥ. Ma tkecmeḍ ar laxel n la poésie kabyle ar tura, truḥ-d akk di جاء الحق وزهق الباطل. Merra. Lbaṭel, lḥeqq, isem-is, di laman i d-yekka lxuf. Lḥaṣul ur tezmireḍ ara akk ad tiliḍ daxel-nni, ulac. Ma d agella t'as pas confiance, ma d agella vraiment tu te méfies de tout, tu te méfies deg watmaten-ik, tu te méfies deg imeddukal-ik, tu te méfies, ulac anda ara tessiwḍeḍ. Parce que kullec yebna ɣef annect-agi. Même, peut-être je vais faire une digression, tagmat. Tagmat ilaq diɣen ad tt-neǧǧ tegmat-agi. Ilaq ad nɛeddi ar filia, ar l'amitié. Les Grecs, ils ont compris ça quatre siècles avant Jésus-Christ, quoi. Axaṭer, yenna-yak atmaten mi ara nnejmaɛen, ttnejmaɛen bac ad nɣen, bac ad d-rren ttar, bac ad, ur ttnejmaɛen, ttnejmaɛen pour faire quelque chose de mal. Imeddukal xaṭi, mi ara nnejmaɛen, ad xedmen tameɣra, ad swen ccrab, sɛan des projets, ad ruḥen, confiance et tout. Et puis, daɣen akini, nekkni s Leqbayel, ur nettemsefham ara. C'est toujours dans la digression, Yuba. Tecfam ɣef l'histoire n Rémus d Romulus? D atmaten. Yiwen, Romulus yenɣa gma-s, yenɣa Rémus. Uqbel ad yemmet, yenna-yas, bon, yenna-yas, je te demande une chose, c'est de construire une grande cité. Yenna-yas, ur ttagad. Eh ben, il a construit un empire. Ɣef idammen n gma-s, yenɣa gma-s, il a construit un empire. Donc, tin akkenni, ssebbat-agi merra, ça fait partie aussi de la morale, hein. Parce que d tigi i ɣ-yeǧǧan, on passe pas à l'action, on fait rien. Xaṭer on n'a pas confiance. Gma-k ad tuɣal ur s-tettakeḍ ara confiance. Akkagi, aɣ-d-ssekren di laman i d-yekka lxuf. Awal-agi, ulac win t-id-nnin ara, ulac win t-id-nɛawden ara, ulac win. Donc, kullec yebna ɣef annect. Même tagmat tura. Wa yeqqar i wayeḍ, d kečč i yerẓan tagmat. Donc, ẓriɣ ara que c'est quelque chose qu'il faut dépasser. C'est tout, tout simplement. Il faut la régler comme ça. Ma d agla nesɛa un intérêt collectif, il faut y aller. On fait un exemple. Par exemple, la Méditerranée, depuis l'Antiquité, tesɛa tlata isufar i fi tebna l'économie-ines. Le port, le vin et l'huile d'olive. I tmurt n Leqbayel, qui est une région méditerranéenne. Ma tisem-is, aḥelluf d leḥram, ccrab d leḥram. Azemmur ad k-tesserɣayen kul aseggas. Tu vas vivre avec quoi? La Sicile tesɛa 50 marques de vin différents. Toute l'économie de la Sicile, ɣef le vin i tebna. La Corse, les porcs en semi-liberté, aksum baṭel. Et nekkni, on a le droit à rien. Et quand on sacrifie la vie, on sacrifie l'économie de la région, on sacrifie pour des principes religieux, pour une morale à deux sous, eh ben, tu n'iras pas loin. On a vu, par exemple, après l'indépendance, les vignes de la Kabylie, qelɛent-t. Mais ǧǧant tidak-nni n Mascara, ǧǧant tidak-nni n Tlemsan, c'est pour appauvrir la région. Parce que ma tesɛiḍ une économie tejhed, la vigne-nni tezmer ad tessexdem des centaines de familles, eh ben, tesɛiḍ une économie tejhed. Mais ma d agla au nom des principes, au nom de la morale, d ayagi i s-neqqar la morale, tenɣa-yaɣ. Ilaq ad neffeɣ deg-s. Ilaq ad neffeɣ deg piège-agi, le bien et le mal. Après tout, c'est quoi le mal? D leḥrir, la morale, d leḥrir ɣef usennan. Nietzsche yekkes kan leḥrir-nni yellan d usennan. Donc, ilaq ad nwali asennan-nni, ilaq d win i ad nelhi. Mais, ugin ad nekkes ayen leḥrir-nni. Parce que ugaden ad d-iban d acu i yellan ddaw-as. Wwḍen armi s-ḍeggren arraw-nsen ar lebḥer, ur qbilen ara ad beddlen. Parce que arraw-nni-nsen s-ḍeggren ar lebḥer, d widak-nni i ilaq ad ɛicen, d widak-nni i ilaq ad, parce qu'une société en bonne santé, c'est les jeunes, c'est pas les vieux. Les vieux, il faut que ɛawin-nsen, quoi. Ad ten-ḍeggren ar lebḥer, mais ur ilaq ara ad beddlen. Au contraire. Même widak i yettruḥun akken, ad ttawin yid-sen tawemmust-nni, la tradition, ad yernu, ad yaweḍ un peu, ad yuɣal arma d acu. Pourquoi ? Parce qu'il a recréé dagi di Paris ayen i f-id-irwel akken. C'est quand même dommage, quoi. Et tout ça, c'est la morale. Ma d agella nerẓa akk annect-agi-nni, peut-être ad d-nesnulfu les valeurs tijdidin, peut-être ad nɛeddi akk ar wayen i nettagad ad t-nexdem, yerna ulac acu ara yeḍrun yid-neɣ, ha? Yiwet tikkelt ttqeṣṣireɣ d yiwen umɣar-nneɣ, yenna-k zik-nni d lǧuhala. Nniɣ-as, amek d lǧuhala, widak-nni, yenna-k ɛebden iṭij, ɛebden tiziri, aggur. Nniɣ-as, oui, mais tura imusnawen ad d-qqaren, ma yexsi yiṭij, tenger ddunit. Yenna-k akka. Nniɣ-as, donc, ur nezmir ara ad nɛic mebla iṭij. Yenna-k, ur nezmir ara, ur nezmir ara ad nɛic mebla aggur, ma yeɣli waggur, dayen. Yenna-k, ur nezmir ara. Nniɣ-as, mais Allah, nezmer ad nɛic mebla Allah. Yenna-k, keččini, d abuɣyar. C'est vrai. Donc, wid i iɛebden iṭij d ddunit, ils étaient plus malins, plus intelligents. Ils étaient dans la nature. Parce que nutni ur ssinen ara d acu i d leḥlal, d acu i d leḥram, d acu i d, ttidiren, c'est tout. Mais mi ara k-id-iṭṭef yiwen s kra, en fait, yeẓra belli d akellex. Mais s win-is i k-yeḥkem. C'est un outil de pouvoir, la morale. Et di tmurt n Leqbayel, ur nesɛi ara même pas isem-is. Bac akken ad tt-teṭṭakeḍ. Qqaren-as taqbaylit. I taqbaylit ur tezmireḍ ara ad s-tuciḍ taqbaylit. C'est sacré. Et ça, c'est très dangereux. Parce que ilaq ad s-nsemmi tamoralit. Donc, neẓra ɣef wacu i nhedder, mačči ɣef teqbaylit. Taqbaylit, c'est autre chose. Après, tuɣal. Mais la morale, ma ad d-inin d tagi d taqbaylit, ruḥ tura keččini ad tt-teṭṭakeḍ. Ad d-ɣlin akk fell-ak. Tagi s yibnan ayen le mur-nni défensif. Ma d agella, axaṭer akken i k-yenna Yuba sgelli, yeǧɛel uqbayli ma yeffeɣ-d kan di la tradition-nni, d ayen ibeddel. Au contraire, lukan ad tṛuḥem ad teɣrem le latin, le grec, ad tettwayajim et tout, eh ben, vous allez renforcer davantage votre kabylité. Les Japonais, ils sont occidentalisés. Mais qqimen d les Japonais. Pourquoi nekkni, ma d agella nḍeffer ayen at l'universel, akini, keččini wagi mačči nneɣ, ayen. Donc, ilaq neffeɣ vraiment de tout ça. Nekreḍ tajaddit, voilà. Voilà. Ad d-ruḥen akkin ad nekreḍ tajaddit, tettuḍ iẓuran-ik. Netta daɣen ahat nebɣa kan ad nesseqwu tajaddit-nni, ad tt-issnen wiyiḍ, nekkni déjà ad njedded, ad njedded amek ay nettwali ddunit. C'est un peu comme dans le cercle des poètes disparus, lorsque le professeur Keating demande à ses élèves de monter sur la table. Ils comprennent pas. Ils disent, mais il est fou ce prof, pourquoi il nous demande de monter sur la table ? Et ils s'exécutent parce que c'est le professeur qui leur demande. Ils doivent, et ils montent tous sur la table et après il leur dit, ben, est-ce que vous n'avez pas l'impression de voir la classe et de voir l'école d'un autre point de vue ? Mais pour autant, vous êtes toujours dans mon cours de poésie. Ah oui, effectivement, ça dépend de là. Ma d agella, tu es perché, tesɛiḍ un regard d'aigle de Dieu. Ma d agella tettxezzir ddaw iḍarren, bah, ad twaliḍ kan ayen at les godasses, les militaires, akked tbabucin n yinselmen, quoi, c'est tout, hein. C'est pour ça nekkni dagini, am akken i d-nna seg, normalement, ilaq la scène-agi ad tessaɛlay ciṭuḥ. Ilaq baba. Bac ad ken-ndomini aṭas, ad aɣ-smuzgten. Bien, est-ce qu'il y a d'autres réactions ? Sinon, je vous propose de continuer aqeṣṣer-agi autour d'un verre, hein. Il y a un petit pot là-bas en haut pour qu'on puisse, autour d'un verre, et surtout pour qu'on puisse aller acquérir soit cet ouvrage Résurgence, soit évidemment Ccna n Tudert. Et puis Meziane se fera un plaisir de mettre des petits mots à chacun d'entre nous. Ad yaru ayen i wen-iɛeǧben ɣef tektabt-agi-nni. Et donc ça se passe dans la salle d'en haut. Voilà, à tout de suite. Merci.